Okay, don atum, bad news lo. Juni Vlogs a YouTube channel hack detlo, komat tong hack ne chinine, lasi kadokave sitame mo YouTube along pen eson ka-upload pulote lake nesi ka-upload kalite don atum, mane komat tong ne channel nang hack pidet ne, ne YouTube channel. Kardom, Karbi Anglong lapen neli pini ke vlogs le kedam ik ta kali lapen vlogger mane nane kedam ik tha langsung paklem ya puja kali hai mane tove lom ne YouTube along langdam ma ning honduk, ning honduk dokok lo he. Lasi neli nangthanpo jalo mane pi apotsi ne ning honduk ma ke ne nangthanpo jalo he. Lapen ekta ning honduk ke lahelo ne ning honduk ke mane Sir Juni Vlogs YouTube channel mane mek langno mate ot langno atumsi pa-hack pidet jalo di. Sir YouTube channel la Juni Vlogs YouTube channel la mane pa-hack pidetlo jalo pake ko-an million lelo, 1 million. Pute ko-an dak subscriber lo. 1 lakh subscriber lapen alangli income dolo mane alangli ko-an pakosto pen name alangli silver la melonglo. Jo mane ot kelangno atum jo, laso video upload ik-etlo jo, lake nelisi ka-upload kali. Laso video abang ke. Labang nelisi ka-upload kalite don atum. Labang ke mane ot hackers abangsi ka-upload lo laso video abang. Non het lang ko la ka-upload ho di. Jo matong ka-upload ne jo don atum. Lake neli kali, labang ke hackers atumsi ka-upload lo de don atum laho. Masi neli channel along lason mo ot langno pen eson a video upload det na pu aphansi FIR ta pidamlo. And dak Dokmoka police station along. And alo ta pale laplo, lasi alanglitum un-an bor-ipon pu pusi nangpachiniponlo. Lasi don atum Juni Vlogs nanglitum langbom a channel ke mane hack etlo. Lapen neli channel sitame hack detlo. Lapen kadokave sitame neli ta un-an bor-ipo laso channel kevanji aphan. Lapen neli YouTube team atum pen sitame neli kachingki bor-iponlo. Ya laso channel kachevanji aphan. Lasi ning koilo pini abang ke, pini a live kevang abang ke ning duk alam lo lapen kadokave dak ko-an langsun kelangdam ko-an pachethangji pu Karbi Anglong atok ano. Lahai kepaklang ko-an ne chepadukpon dolo lapen nanglitum cherap chetodun dolo laso channel along. Silver play button longlo ta income ta dolo sitame ne lahai aphan ke aphi alam lo. Je neli ha kecheng 2017 pen pini 2023 arni an. Ko-an ne all Karbi Anglong neli ladak kaprek kaprek adim kahumri dam adim sitame nangtum aphan ko lam ta ningje ingtungte detlo athe ning dukpik anlo. Athe channel ta hack detlo jo, komat matong upload lo ne jo, lasi ri tarlip bomlo neli. Channel hack detlo Juni Vlogs a YouTube channel.